Bin, Ya, Be. Babe mau motongin kayu. Ya, Be. Robin yang ngumpulin. Ya, Be. Ntar Babe ngiket. Ya, Be. Ya, Bin, ya. Ya, Be. Nih, Bin, kumpulin, Bin. Nih. Yang rapi, Bin. Babe ntar ngiketnya enakin. Ya udah, Bin, lah. Ini juga cukup dah Babe yang mau ngiket nih. Ya, Be. Bin, yuk kita bawa pulang. Sekarang begini, Ran. Gimana, Bang? Lo kemarin udah berbuat jahat sama gue. Oh iya, Bang, maafin ayah, Bang. Ayah udah kemarin udah megat abang, Bang, di jalan, Bang. Alah. Lu sebagai penjahat gua akuin kalau lu itu jahat. Cuman lu kalau megat gua hati-hati. Lu nggak bakal bisa ngalang-ngalangin gua. Iya, Bang, maafin ayah, Bang. Ayah udah megat abang. Untuk saat ini, lu gua maafin, Ron. Cuman dengan satu syarat, Syaratnya apa, Bang? pahit manisnya harus lu telan. Dengan tujuan apa, Bang? Sekarang begini, Ron. Gua ada maksud buat ngajak lu buat balas dendam sama si Alam. Alamnya alam mana, Bang? Si Alam dari perguruan Gajah Putih. Oh, jadi di perguruan Gajah Putih, Bang. Iya. Jadi ayah ngikut abang harus ngabisin si alam. Jadi begini ceritanya. Si Alam udah ngerendahin harga diri gua. Ini tentang perasaan gua. Lu tahu kan si Muija? Gua suka sama dia. Oh, jadi gara-gara perempuan, Bang. Bang Rohim bertengkar sama si alam. Jadi ayah ngikut abang harus ngabisin si alam. Nah, itu lu tahu tujuan gua ngajak lu buat apa. Iya, Bang. Kalau gitu ayah tahu, Bang. Sekarang begini, Ron. Gua nggak mau sebagai jawara di sini. Bang Rohim, siapa yang nggak kenal Bang Rohim? Iya, Bang. Nggak mau harga diri gua diinjek-injek sama si Alam. Ayo sekarang kita berangkat nyari si Alam. Ayo, Bang. Aduh, aduh, Alam, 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 tunggu. Alam, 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 tungguin, aduh. Kenapa sih lu? Alam, Alam, tungguin gue. Lu sih jalan terburu-buru aja. Kenapa lu? Jalan segitu aja pakai jatuh. Jadi ketinggalan tuh. Tolongin gua. Tolongin gua. Eh, ada-ada aja lu. Eh. Kita istirahat dulu ya. Dun, sekarang kita istirahat, Dun. Perjalanan kita masih jauh. Sekarang kita duduk, Dun. Iya, Lang. Ayo, Dun. Perjalanan masih jauh. Bang Rohim, mana sih, Bang? Aduh, Gak nyangke sama abang. aduh. Sampai segitunya abang ninggalin Lu ayah. nggak bisa ngehargain gua di sini. Gua selama ini, gua anggap lu sebagai saudara gua. Lu udah kurang ajar sama gua. Maafin ayah, Bang. Tuh, dikira buat saya ayah. Udah, Bang Rohim, Bang Alam, udah, nggak usah ribut. Nggak usah berantem, Bang. Cuman inget pesan Babe. Di antara persaudaraan kita jangan sampai terpecah belah soal percintaan. Bang Rohim, nyusul apa, Bang? Mau minta maaf. Harus mengalah demi abang. Dun, istirahat kita udah lebih cukup. Sekarang kita lanjut perjalanan lagi. Perjalanan kita masih jauh. Sialan. Bin, Ya, Bah. tadi dua orang itu siapa, Bin? Bukan penduduk sini. Abe baru pernah lihat dong itu, Be. Iya, Babe juga baru ngeliat itu Ya, orang. Be. Ya, Bin, kita Ya, Be. pulang, Bin. Mana, Bang? Oh, no. Ayolah kita pekat dah. Udah, ayo, Bang. Mau kemana lu? Lam, jangan Lam, Lam, jangan Lam. Dun, lu nggak perlu takut. Biar aja ngadepin. Lu mikir. Jangan. Bang, kenapa, Bang? Mau kemana lu? Mau cari saudara aja. Kalau lu mau lewat sini, cepet serahin apa yang lu punya. Bang, ayo orang nggak punya. Kemarin cuma bawa badan doang. Kalau nyawa lu pengen selamat, lu serahin barang yang ada di badan lu. Udah ayo bilang, Bang. Ayo orang nggak punya. Atas apa yang ayo kasih ke abang? Alah, gua nggak peduli. Hajar Lam, hajar Lam, hajar Lam, hajar Lam. Aduh, ampun, aduh, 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 ayo, aduh. Hahaha. Nih gua Dun, segitu doang nih bisanya. Alhamdulillah Lam. Lu nggak kenapa-kenapa kan, Dun? Enggak Lam. Yaudah, sekarang kita lanjut lagi perjalanan kita. Ya.